Arah rojek. Ayo, Neng. Berangkat. Apa aku bilang? Pok Mumun, lihat nih. Bukan muka saya. Lu mau kemana? Itu dia, Be. Mau ke kontrakan ngambil kunci. Bagaimana sih lu? Kan gua udah bilang gua mau pulang. Ya, udah nanggung, Be. Besok kan Ndin udah mulai dagang bubur. Nih Ndin udah beli nih perlengkapan masaknya. Gerobaknya ntar sore diantar. Oh, jadi lu nyuruh gua pulang cuman mau ngasih tahu itu doang? Iya. Emang kenapa, Be? Hai Pok Mumun. Halo Sutisna. Tisna aja, Pur. Pok, buatin saya kopi paling manis. Tis, temen lu kenapa? Abis nginjak jin kali ya? Saya juga nggak tahu, Pok. Istighfar, Pur. Purno. Purnomo. Jadi mak lo nyuruh tuh duit dibeliin emas. Iya bang, gimana? Jangan emas dah, nyimpen ribet. Tati juga udah bilang gitu ke emak. Terus mak lo ngomong apaan? Ya, apa ya? Lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Ngomongin emak ya? Enggak, Mak. Kirain. Bagus gak nih? Gamis baru. Tuh, bagus nggak? Ih, bagus, Mak. Cobain ah. Tati udah ngomong belum sama lo soal emas? Udah, Mak. Pasti lo kagak setuju kan? Bukannya nggak setuju, Mak. Nyimpennya ribet. Tuh kan, berarti lo kagak setuju. Bang, Mak, pantes gak? Kok pada menghela napas? Tis, biar gue aja yang bayar. Kamu sakit, Pur? Oh, Gue nggak jadi bayarin lu, Tis. Cepet banget sembuhnya, Pur. Gue menang. Menang lawan siapa, Pur? Lah, lawan lu. Saya nggak ngerasa balapan, ah. Enggak. Enggak. Kamu nggak bilang. Percuma gue ngebot dong. cewek? Mau tahu aja? Apa mau tahu banget? Saya nggak mau tahu. Kang Amin. Lihat nih. Anak ayam. Kalau anak ayam nggak segede gini, Kang. Terus anak apa? Anak kuda. Anak ayam lah. Tapi udah ABG. Terus buat apa? Buat nawarin ke lu, Kang. Gratis. 25.000 aja, Kang. Terima kasih. Yeay, dasar. Muna, Muna itu apa, Pur? munafik. Tadi aja pas gue tawarin, lu mau tahu aja apa mau tahu banget? Terus lu jawab, nggak mau tahu. Sekarang giliran gue liatin HP, lu larak lirik, larak lirik. Saya cuma khawatir, Pur. Kalau lihat kamu sudah mesem-mesem sendiri. Itu tandanya gue lagi bahagia. Pur, kata bapak saya, kalau lagi bahagia itu dibagi-bagi sama temen. Sorry, untuk kebahagiaan yang satu ini, gue nggak rela dibagi-bagi. Apalagi sama lu. Good morning, cuy. Kayaknya ada yang lagi happy nih, cuy. Iya, John. Nih, si Pur. Bilangin ke dia, jangan berlebihan kalau happy. Emang kenapa? Takut konslet kayak kemarin. Ngomong apa lu? Ngomong apa? Penumpang, cuy. Bohong! Arah rojek. Ayo, Neng. Berangkat. Apa aku bilang? Pak Mumun, lihat nih. Bukan muka saya, Pok, tapi ini. Ayam lu jual 100 buat Empok. Ih, 100 perak apa 100.000? Tadi saya bilang 100, bukan ini harga ayam. Tapi saya bilang 100 karena Empok udah bener jawabannya. Aduh, pusing gua ngomong sama lu, Mot. Masa? Iya. Pok, cuma 25.000, Pok. Kagak. Iya, Pok. Iya, Pok, iya. Tabeng. Ada apa, Mas? Nggak ada apa-apa. Permisi. Mas, Mas. Iya. Tahu warung makan deket sini nggak? Neng orang baru ya? Iya, baru pindahan hari ini. Amin. Ineke. Namanya bagus. Aduh, nama saya Ineke, bukan bagus. Lucu. Tahu nggak? Tahu apa? Warung makan deket sini. Oh, warung Pak Mumun. Dari sini, Neng lurus, terus belok ke kiri, terus ke kanan. Kira-kira 100 meter dari situ sebelah kanan. Ribet. Mas mau nganter? Mau. Tapi jangan panggil Mas, panggil Kang Amin. Bisa meren. Iya, Kang Amin. Ayo. Stop, Bang, stop, stop. Di sini, Neng. Iya, Bang. Ongkosnya pas aja, Neng. 10.000. Nggak ada, coba dicari dulu. Siapa tahu ada.